Jotono lamsogo ani kwtal video chwng tini hinkhe rungkok thumaiung ni 2 March ni thaisa thainwi nailainai. Puila o tongo rungkok thumaiung swinai sabo tei bo bisio karijak kha. Oboni kifilmo wngkha rungkok thumaiung swinai wngkha Nondokumar Deborma tei 2001 bisio karijak kha. 2 number tongo tabukni cherai rok hinkhe baksa khwnajak ya sitwi siyatwi o kok bwtang boroni tei tamo sitwi siyatwi hinui sajak kha. O kok bwtang rungkok thumaiung ni tei bubon kobor wngma no sitwi siyatwi hinui sajak kha. 3 number tongo bubon bo jorao kobor bari. Kifilmo wngkha sajlang thangtwi tei maising faitwi twi nokha bai nangjak twi no khonchurwi siyari jabrihirwui faikhe nokha basalni chumui kosom helengui faikhe twi rukungni hatai rogo khum rungkhu bwkrwi peplai faikhe o jorao bubon kobor bario. 5 number o tongo mankhe tabukni bisingo o twibum no sarwi ranrwui rwkhamung o kok bwtang boroni o uansukmung saboni tei tamoni bagwi bini o uansukmung. O kok bwtang rungkok thumaiung ni o uansukmung bubon rwajani. Bini nok nokhong haping kwmajakmani jaduni kwmajakmani tei langmani bumung sejagwi faimani bagwi. 6 number o tongo bubon tamo hinui kokthai khwlwui cup. Oboni kifilmo wngkha ani kami rekwui huk tongmani norok biyang tlang thangkha ani hugo gairing nok tongmani norok biyang tlang thangkha hinui kok khwlwui cup o. 7 number o tongo bubon kobor wngya swkang tamo tongmani. Kifilmo wngkha choudhury eba kami ni ruwaja tongmani. 8 number o tongo bubon ruwajak cup tamo cup. Kifilmo wngkha nobar cup o khungbar cup o bwlai bwlui cup o nokha kwkhwrang cup o twisa twi khereng cup o aichukni siyari cup o bubon songni langma no mwnangnai sudo ma cup o. 9 number o tongo bubon ruwajani bihingni mung tamo tei bubon chamrwi thangnai kami ni mung tamo. Bubon ruwajani bihingni mung wngkha Kormoti tei bo chamrwi thangnai kami ni mung wngkha Kalajari kami. 10 number o tongo hor sal agini haino waisa chwngsago waisa somsago o kok bwtang boroni swinai sabo. Kifilmo wngkha rungkok thumaiung ni swinai Nondokumar Deborma.